Mbongiloba luthini usiko lwezimbuzi ithini inkondlo uma uyifungathisiwe ngosiba Mbongiloba luthini usiko lwezimbuzi ngiphakama nokwesaba ngiphakama nokuthula ukuthula emphakathini yakithi akusekho ukuthula abantu bekwazana bebulalana bethi ngenxa yothando sebephodla umlilo ongamele iqiniso Bophodla umlilo ongamele iqiniso ngabeka phambili inhlonipho ngaguqa phansi ngejolo ngathobela umthetho bengigopha ngeminwe bengihamela kuhlewesilo bethi ngidlale ngengane yabo bedlala ingane yabo lebengenalo ngishuthanto bebiza bethi ingane ingazange ngamshada bethi shutha empeleni angizange ngamthanda ngimqambe namanga ngithe ngiyamthanda ebini ngacela ngamshada ngibe ngake ngishada ingane yesikole ngihamba ingane yesikole angakuhlobo nabazali abafuna ingane yami ingasiqedi isikole yindaba yengane zanamhlanje Iyenza ngeke sithande sifuna ushade bejalo nje bathi bekhamile ba Thina bekhamile ngamaSwazi asale emkhemile ungazi kufana nongaboni Sifungo zethu beka siboni uthando lwethu aliboni nami ke ngengaboni ukuthi akaboni njengoba ngishangathi angiboni usidente yakwenza ubuyoni use Senduke umhlosisi kodwa akahlolisisi uleke khuluma isingisi understand ngiyosisi kodwa uthando lwenesikisi inside of my heart nengilokhu ngicabanga ngalo around my mind kuthobele ngokuphula inhliziyo kepha ibuya ngami inhliziyo ngokuthi ephula inhliziyo base bophula inhliziyo kodwa kuhle nguyena waziyo ingakuthi ngiyabasonde kweni Ekweni bangibiza ngomthakathi kodwa mina ngifisa ngasikhathi ngoba kuthema ngabe kusekuseni ngani ke lakho nekhweni ngafika abantu emashweni ngathina lena la umnile nobasayo angenze nothi sidanga kodwa nothi amasiko kasimile izimpiko siyawagcina amasiko kasimile izimpiko siyawagcina amasiko ungabezwa abanye bethu hajeko umthimkhulu amakhulukhulu ingoba sobeshonipho isemkhulu hayi nenqaba senikhuluma amagama amakhulu abanye bathi abaludla ngishuputhu abanye bakhula ngesobhole enkukhu ungabi nahlonipho inhlonipho ingumthetho yayikona ngisho emandulo ngesikhathi kusaphila gogo etsheni wayibona ngamehlo inhlanzeko wayibona ngezenzo kwe zawabhekisa siqele nababombo lenza ubheka thisha umbombozo nake sazi uthobela umthetho hayi leza namhlanje bese wabodla umlilo zamela iqiniso zabeka phambili inhlonipho zaguqa phansi ngedolo sathobela umthetho inkondlo kuphela eyufakazi